taunien dam halum docker en ocus me avreis a terre. Agosai, mae'r drws ar gai Fydd rhaid, jyst dal I geisio Neid, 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 be ma nhw ddeud Ddeud, ddeud, sa'n nawr awr I allu mynd er droi yn ôl A pa mae'r cyflen dod I adal Mittelerendus er vanas kjun, kamufri er kinegrad.